Ташла, къабыр. Ташла, къабыр орунла. Бек терен ёмюрледен келген къабырлалла ма была. Бюгюннге дери не буруу джокъ, не башы джокъ, атылып тургъан. Ма былайда бир къонакъ, илму, терен билими болгъан Дагестандан бир къонагъыбыз болгъанды да, ма былай къарап, тёгерек айланып, сейирсинип келип, къатыбызда бек аман къууанып, сейир хапар айтды. Саулай Кавказда айланнганма, мен быллай зат кёрмегенме. Былагъа 2000 джылдан артыкъ болгъан къабырлалла деп, ма былай сёлешди адамыбыз да, къонагъыбыз. Энди, Аллах айтса, ма былай бир кесек ариулагъан да этебиз быланы. Кёремисиз, ол ёмюрледе къаллай хыйсабда, къаллай тюрлю асыралгъандыла. Къыйыры, учу джокъду. Энди саулай барына буруу эталмасакъ да, бир 40-50 сотук чакълы бирине тёгерегинден буруу этип, къой мал бурууну ичи бла, тюбю бла кирир да кетер, тууар мал, ат мал кирмезча. Къой мал былай газонокосилкача ариулап кирсиз тутады. Ансы былайгъа мусор да аталла, хата да этелле. Тарихибиз да анга кёре тас бола барады. Бу Къарт-Джуртха кирген джердеди. Учкулан таба джаны бла келип. Сёзюгюзню бёлейим, джашла. Таусолтаннга энтда интервьючук. Къонакъны айтханына не айтдынг? Къонакъ сау болсун, келип, бек сейир затла айтды. Кёпню кёрген, кёпню билген адам ошайды. Бек тюз айта болур деп, Аллах билген тюзюн. Андан эски да болур деп турабыз биз. 2000 джылдан эски. 2000-ден да эски болур, былайда миллет джашамай болгъанды, бизни ата-бабаларыбыз болгъанды, ансы ким джашагъан? Машалла. Энди, Аллах айтса, бир талайын ариулагъан да этебиз, тёгерегине буруу да этип, эсгертме да бегитебиз. Иншалла, иншалла. Ол бизни тарихибизди, ол бизни байлыгъыбызды, джашла. Эки сёз. Къырымшамхалланы Хамзат. Къырымшамхалла ол джан болгъанлыкъгъа, былайда Къырымшамхалла дер ючюн келген къарачайлыла болгъанды былайда. Немеди, бек сау болсунла джашла, ма бюгюн ма былай джыйылып келип, ариулай тургъанларына. Мен да разыма, разылыгъымы билдиреме. Ну, сиз айтханча, заборун да салып, забор деген